Valentine los ze zuj zus, lawv cov muaj tus mas nim luag ntxhi npaj mus ua si rau txhua qhov chaw. Ua cas yuav ntshaw kom muaj ib tug nrog yus ua khub hnub Valentine, thiab yuav ab dais, yuav paj ntshua nplais, da paj taub ncaim los yeej txaus siab. Tsuas yog nws thiab yus tau ua ke, hnub ntawd mas ntshe yuav lom zem heev. Es kuv thiaj seev zaj paj huam no. Yog tias koj ho nkag los saib pom, kuv tsuas thov kom koj no muaj khub, txhob seem li kuv nawb mog phooj ywg. Ho yog leej twg tseem seem li kuv los ua kuv khub nyob rau hnub ntawd, kuv tseem tos rawv txog hnub ntawd mog ib tsoom phooj ywg. Rau hnub Valentine's Day ntawd, xav qhia rau koj hais tias kuv hlub koj, nco koj, kuv tshua koj thiab.